An Hobbys yn Kernewek. An lyver fantasi meurgerys dhyworth pluven J.R.R. Tolkien. Treylys gans Nicholas Williams, dyllys gans Evertype, ha redys obma gans an treylyor y honan, owth aswon meur ras dhe Joshua Tyrer. Yth esa hobbys trigys yn toll y'n dor. Nyns o hager doll plos ha gleb, lenwys a dharnow bolek hag a dhrog sawor anlysek. Nyns o va toll segh tewesek lobm na neyl, heb tra vyth ynno dhe esedha warnodho na dhe dhebri. Toll hobbys o, hag yma hedna ow styrya konfort. Porth rond o an daras, kepar ha porth gorhal, liwys gans paynt gwer, hag yth esa dornla a vrest melyn spladn yn kres poran. Yth esa an daras owth ygeri war borthol pibednek kepar ha keyfordh, keyfordh leun a gonfort, heb mog, panellys hy fosow, lehednys hy leur, ha kudhys yn-dadn leurlednow. Cheris polishys ynnhi, ha number bras a ebilyon rag hotys ha rag kotys, an hobbys a gara vysytyoryon. Yth esa an geyfordh ow kwia yn-rag hag yn-rag, unn ydhyn vos stret lowr a-der Stret Poran, a-berth yn tynnewon an vre. An vre dell vedha hi gelwys gans pubonan dres mildiryow a-dro. Ha lies daras bian rond owth ygeri yn-mes anedhi, kyns oll war an eyl tu, hag ena war y gila. Ny gara an hobbys ascendya steres. Chambours, golghvaow, selders, spensys, meur a'n re na, dillasvaow, ev a'n jeva lies rom sakrys dhe dhillas, keginnow, romys debri, yth esa pub rom anodhans war an keth leur, hag yn gwir a ygeri war an keth tremenva. Yth esa a-gledh, ha ty owth entra, oll an romys gwellha. Rag an re na yn ydhnek a's teva fenestri. Fenestri rond settys war-dhelergh hag ow mires orth y lowarth, hag orth an prasow yn-hans, esa ow ledri bys y'n river. An hobbys ma o hobbys por rych, ha Baggin o y hanow. Yth esa teylu Baggin trigys yn kostys an vre na wodhya den vyth pes bledhen, hag y fedhens konsidrys wordhi bras, dre reson aga bos rych, hag ynwedh dre reson na wrug onan vyth anodhans viajya war aneth vyth na gwil tra vyth warbydn usadow. Nebonan a wodhya pandra vynsa Baggin vyth leverel a-dro dhe gwestyon vyth heb trobla y honan dhe wovyn orto. Hemm yw hwedhel a-dro dhe aventur a gavas neb ydhyn Baggin, ha fatel wrug ev kavos y honan ow kwil taklow hag ow leverel taklow nag esa ev ow kwetyas. Ev a gollas worship y gentrevogyon, martesen, saw ev a waynyas, wel, hwi a hwel vyth a wrug ev gwaynya tra vyth war an diwedh.